Ei, seal puuri eest, päris müürist, päris eest. Seal on üks koht, kus ta läbi käib, näed, jah? Noh, nii. Aga lasta olla praegu seal, et võibolla me oma tohtelist maada minema. Moosat võit Peeverast, need on soodiksemad, vaata must on Lazat, on Julian ja Neto. Grigori, näe, Grigori. Sõdes, Madri. Jep.